This is my journey. Ini adalah perjalanan saya untuk menemukan salah satu sarang dari burung sailor bird. Kita menemukan sarangnya, dan ini dia sarangnya, sangat rapi. This is my nature. Lihat, ada anaknya 3 ekor. Ada anaknya 3 ekor. Enggak, bukan 3, ada 4 anaknya. Masih kecil-kecil. Lihat sekali anaknya sedang lapar. Kita biarkan di sini untuk menjadi kelestarian alam Indonesia. Biangnya sangat khawatir ya. Cukup sampai di sini. Ini dia sarangnya.